Horas di hita saluhutna angka damang dohot dainang, di arian on rade do hami mandongani hamu laho pasahat angka barita na masa di bagasan na saminggu on. Rap dohot au Westi Siahaan. On ma angka na masa na laho sibaritahononnami. Barita na parjolo ro sian kantor Bupati Toba. 24 staf kantor Bupati Pemerintah Kabupaten Toba, Sumatera Utara reaktif tingki di padalan rapid test. Mangihut muse barita na paduahon sian Polres Toba, dua halak panggaes narkoba ditangkup polisi. Asing sian barita na dua i, adong dope angka barita na asing na laho pabotohononnami tu saluhut damang dohot dainang, on ma barita na parjolo. 24 staf kantor Bupati Pemerintah Kabupaten Toba, Sumatera Utara na reaktif tingki di padalan rapid test na di ari Jumat tanggal 29 Januari na salpu, andorang on diisolasi mandiri do halak i jala sian jabu do nasida mangulahon karejona. Sahat tu ari Senin 1 Februari botari, parbue ni swab test tu angka 24 staf i tong ndang haruar dope. Bongka on disahat ni jubir Satgas Covid-19 Amanta Lalo Simanjuntak na di ari Senin botari. Amanta Lalo mandokkon 24 staf andorang on diisolasi sasara mandiri laho manjaga mandudur bongka na rumoa, huhut paimahon hasil swab nasida haruar. Iya, pada tanggal 20, berapa ya, 29 ya, 29 Januari, memang di Sekretariat Pemerintah Kabupaten Toba dilaksanakan rapid test bagi seluruh pegawai yang ada di sekretariat. Dari hasil rapid tersebut, diketahui ada 24 orang reaktif. Dan pada hari itu juga, di sore hari, mereka yang 24 orang ini di-swab. Tapi hasil dari swab itu sampai sekarang belum kita terima karena Sabtu dan Minggu laboratorium off, sehingga harapan kita paling lambat besok atau lusa hasil dari swab itu sudah dapat kita terima. Mereka isolasi mandiri karena kan masih reaktif. Reaktif itu belum tentu COVID. Jadi mereka work from home ya, atau bekerja dari rumah. Tetap bekerja, tetapi mereka bekerja dari rumah. Data na parpudi kasus na tarkonfirmasi positif Covid-19 Kabupaten Toba mandapot sahat tu 101 kasus na partanggal 31 Januari na salpu. Sian Kabupaten Toba, Toba TV mambaritahon. Satuan Reserse Narkoba Polres Toba manangkup dua halak panggaes narkoba. Na dua i marinisial ABM marumur 48 taon dohot AM 23 taon. Sian tangan ni tersangka, polisi mandapot barang bukti na disura narkotika jenis sabu dohot ekstasi. ABM, pangisi ni huta sian Huta Galagala, Pakailan, Kecamatan Porsea, nunga ditangkup polisi na di ari Rabu tanggal 27 nantoari di jabuna. Sedangkan AM pangisi ni huta Pitu Bosi, Kecamatan Laguboti, na diamanhon sian salah sada kafe remang-remang na adong di kawasan Simangkuk na di ari Sabtu, 30 Januari 2021 na salpu. Dapat dari mana barangnya kira-kira? Tersangka ABM mangaku mandapothon barang haram i sian salah sada donganna na adong di Pekanbaru. Halak i jotjot martransaksi di salah sada kafe di kawasan Simangkuk. Di bagasan sadari, ABM mangaku sanggup mamasarhon sodot 5 gram sabu tu angka partobona. Diantar sendiri, Pak. Kalau alamatnya nggak jelas, tapi kata orang Pekanbaru dia, Pak. Pernah ketemu di kafe, Bang. Kafe di Simangkuk, Bang. Sian hatoranganna dipasahat ni petugas na di ari Senin botari, polisi tong dope mambagasi ise bandar manang na pamasok barang haram i tu dua tersangka. Dan adapun pasal yang dipersangkakan terhadap kedua pelaku, pasal 114 ayat 1, subsidiar pasal 112 ayat 1, Undang-Undang Narkotika Nomor 35 Tahun 2009. Pidana paling singkat 5 tahun dan paling lama 20 tahun penjara. Di samping itu juga enam butir pil ekstasi yang diduga jenis narkotika. Demikian. Pangembangon laho ditorushon mambuhai jaringanna di wilayah hukum Polres Toba. Tu dua na tersangka dihonahon do Undang-Undang Narkotika dohot ancaman maksimal 20 tahun penjara. Sian Kabupaten Toba, Toba TV mambaritahon. Manguduti ma muse barita sian huta Bulu Mejan. Patupa pot bunga sian barang na so tarpangke, dung salpu barita na sasada on. Mauliate ma di damang dohot dainang na saluhutna mamereng Toba TV. Sian 3 taon na parpudi on, seniman sian Desa Huta Bulu Mejan, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba, patupahon pot bunga sian barang na tihas. Toni Simanjuntak dohot Ali Tampubolon, dua seniman na satiap ari mamproduksi pot bunga sian barang na tihas. Pot bunga na dibaen ni halak i bermotif etnik Batak, tarsongon gorga, ulos dohot motif Batak na asing. Biasana halak i mamangke karpet manang na abit na tihas, na disampur dohot pangkocokan ni simin, saudutna dibentuk ma hombar pola jala diloas ma hiang. Sistem pemasarannya dari pertama kita door to door dulu. Tapi kalau daerahnya ke Medan udah, daerah Rantau Parapat udah ada juga. Yang untuk sampai hari ini sampai 20, 30 sekali pesan gitu. Untuk 1 bulan sampai 100 biji bisa. Ada yang agak kecil, sedang, sampai besar gitu. Dung koring pot bunga i laos dibaen ma motif dohot diwarnai dohot warna na marragam. Mulai mambuka usaha kerajinan pot bunga on, nasida biasana manggadis saarga 10.000 sahat tu ratusan ribu rupiah. Kita 1 minggu lah sampai dari awal sampai selesai langsung ke lapangan. Sudah finishing gini, dua satu hari. Kalau cetak bisa kita 10, 15 dapat. Saat bage tartontu nasida sipata sampe paloja hu alani na manonahon mansai godang. Halak i managaphon adong angka naposo na boi dohot bergabung tu usaha ni nasida, asa manamba parbinotoan ni angka naposo saonari. Sian Kabupaten Toba, Toba TV mambaritahon. Sada dakdanak boru marumur 9 taon, i ma pangisi ni huta sian Porsea, Kabupaten Toba, disura disegai amongna sandiri na marinisial TN, marumur 44 taon. Sian barita na dipajojor ni inongna kandung, huhut inanta i gabe istri sian na tarsura na marinisial DTP na marumur 44 taon, na di ari Rabu siang di jabu ni nasida. Inong ni korban mandok parjolo sahali kasus on diboto ibana na di tanggal 21 Desember taon na salpu. Na masa i terjadi tingki inong ni korban mulak sian parkarejoanna, alai imana holan mamereng anakna baoa. Dungkon i inong ni korban manungkun tu anakna na parjolo di dia amongna dohot adekna na borua i. Anakna pintor mangalusi molo adekna dohot amongna adong di bagasan kamar. Mambege panjangkonon i, inong ni korban langsung manutup pintu ni kamar, alai ndang adong jawaban sian bagas ni kamar. Mangae curiga, inongna langsung mamukul dinding ni kamar na tarbaen sian triplek. Pintor dibuka amang-amangna ma kamar i. Marnida salawar ni boruna na tarbalik, huhut kansing ni salawar ni amang-amangna na tarbuka, imana lam curiga. Inong ni korban langsung manginterogasi boruna, atap dung i korban mangakui molo imana nunga diperkosa amangna sandiri. Mambege pangakuan i, inong ni korban langsung malaporhon amang-amangna tu Polres Toba na di tanggal 24 Desember na salpu. Mungkin tak udah sering lah itu. Ya, sekali doang dapat saya. Ba, dengan keadaan memaksa, keadaan memukul, mengancam. Si anak itu dipukulnya ininya, memang biru saya tengok, memang mukanya ini kemarin marsalau. Kalau itu kurasa itu memang mungkin entah adalah kurasa janjinya sama anak ini. Nggak mungkin anak ini apa kan, entah diancamnya, entah di apa. Kalau uang itu, dia nggak ada uang memberi sama anaknya. Uang sama aku, uang ikan pun sama akunya itu, jual ikan aku. Nggak tahu lah entah dari mana uangnya itu, nah, apa kan. Ba, di sini, di kamar. Di kamar. Di kede. Pas ketika saya masuk ke kamar, saya melihat mereka berdua di kamar. Terus si anak ketakutan. Nah, baju yang, celana yang dipakai dia sudah terbalik. Lagipun celana bapaknya ini terbuka kancing sletingnya. Nggak ada saya lakukan, cuma saya tanya aja sama anak saya, bukan saya tanya sama dia. Iya. Dia bilang, "Nggak apa-apa itu, nggak ada apa-apa," katanya. "Eh, diam kau. Kau nggak usah banyak kali cakap kau. Nggak usah kau cakap apa sama aku," kubilang. Nah, bah, di situ langsung apalah dia. Katanya mertuaku itu sudah melapor ke sana. Ke abangnya, dibilangnya begini, "Mau kalian penjarakan si Toni itu, penjarakan aja. Aku nggak urus-urusi dia," katanya. Nggak ada memang, cuma udah luka itu, udah apa-apanya itu udah koyak gitu. Iya. Nga maribak ibana. Ya, nggak ada. Udah saya melapor ke Polres. Hah? Tidak ada apa mereka. Berkeliarannya kejahatan di sini dia. Hah? Tidak ada diapai polisi, ditanggapi polisi. Dung di pelaporan i, DTP mangaku tong dope mamereng amang-amangna marhaliaran di sekitar jabuna. Sahat tu sadari on imana ndang maboto dope amang-amangna nunga ditangkup polisi manang na ndang dope. Sian Kabupaten Toba, Toba TV mambaritahon. Sada dakdanak boru na marumur 9 taon, i ma pangisi ni huta sian Porsea, Kabupaten Toba, disura disegai amongna sandiri na marinisial TN marumur 44 taon. Gabe mali tondi jala mabiar do dakdanak na disegai amongna i. Barita sasintongna paboahononnami madung sidung barita na sasada on. Rap paimahon ma hita. Mauliate di damang dohot dainang nang saluhutna mamereng Toba TV. Saonari kondisi ni korban na disegai amongna sandiri tarbereng mansai marmali tondi dos habiaran. Agia inong ni korban pe ndang barani manadingkon boruna i sahalakna. Sian na masa na dangol i korban mangido tu inongna asa halak i maninggalhon jabu i. Alana imana merasa mabiar tinggal di jabu i be. Mamereng kondisi ni korban mansai mabiar, inongna sompat mambuat korban dohot anakna parjolo bungkas tu jabu ni ompungna boru. Halak i sompat tinggal di jabu ni ompungna boru saleleng 2 minggu tagan, halak i mulak muse tu jabuna. Ya, perasaanku takut lah. Takut, ya. Anak pun takut lah. Masih was-was kami di rumah ini. Iya. Datang dia nanti kan sempat dibunuhnya awak. Lagi pun si anak ini pun takut sekolah nanti, sampai dibilangnya dia nggak mau sekolah. "Hah, aku nggak mau sekolah sini, Mak," kata boruku. Inong ni korban na satiap ari markarejo asiat panusi ni piring rumah makan, tarpaksa ingkon mambuat boruna i karejo satiap ari. Sadari on korban hona na bonsa dohot taba bereng mansai habiaran. Sian Kabupaten Toba, Toba TV mambaritahon. Sian pelaporanna di tanggal 24 Desember na salpu, sahat ro di sadari on ndang ditangkup polisi dope ama-ama na manegai boruna i. Kepala Satuan Reserse Kriminal Polres Toba, AKP Nelson Sipahutar, na dijalo hatorangan na di ari Rebo nantoari mandokkon, parsoalan i nunga masuk tu bagasan proses penyidikan. Asing ni dung diperiksa dohot manjalo hatorangan sian saksi, korban pe nunga mandalani visum laho mamboto songon dia kondisi ni korban sacara medis. Alai sahat tu sadari on pihak ni kepolisian ndang dope berhasil mamboto di dia hamaradongonna na iduga parlaku, alani tarduga parlaku pintor melarihon diri dung mamboto molo imana nunga dilaporhon inang-inangna sandiri tu kantor polisi. Sampai saat ini, perkaranya sudah kami tangani dan sudah proses penyidikan, di mana kami sudah meriksa saksi-saksi, baik korban maupun saksi lainnya, sudah melakukan visum, dan kami sekarang tinggal mencari dan melakukan penangkapan terhadap tersangka. Ya, ini masih dalam pencarian, dan kebetulan memang tersangka setelah diketahui kalau istrinya sama anaknya membuat laporan di Polres Toba, dia langsung melarikan diri. Nelson mandok molo pihakna torus parsarihon mangalului hamaradongon ni parlaku, asa kasus on boi langsung ilimpahon tu kejaksaan. Sian Kabupaten Toba, Toba TV mambaritahon. I ma saluhut angka na masa di luat taon, na hupapungu hami di bagasan minggu na salpu. Di saluhut damang dohot dainang na naeng paboahon gokhon joujou ulaon las ni roha manang ulaon bot ni roha, dohot pasahat hata mauliate tu aleale manang angka sisolhot marhite Toba TV, boi pabotohononmuna tu hami marhite nomor telepon na adong di toru on. Awesti Siahaan dohot sude angka dongan sian Toba TV, mandok mauliate tu saluhut damang dohot dainang naung rap mamereng jala manangihon barita naung hupasahat hami. Pajumpang muse hita di minggu na ro, sehat hita saluhutna, mauliate, horas.